Salut atsika jiaby, salut. Mbola tsara, Korealy, vovô maresaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mety gaganareo eha nafitsy ny konkontagno zoko be andra dimanche, hoe andra dimanche marigny fialamboly tsika miaraka amindreo fianakaviagna, zanaka, zafy, rahalahy na vavy, ray aman-dreny, kanefa tsy atao ny hanginy amin'ny toetra raha mafana mandalo amitsika Madagasikara eto. Alohan'ny hanomboako koragna, mialatsiny andesiko volagna namendro rahalahy na bavy miaraka eto. Ho atsika namagna, havagna, rahalahy, anareo koa tia hidrika aminay, mangataka ami zehe. La porte est ouverte. Mazava mibiagna varavaragna ne, ndre anao fahavalone, ndre anao ninone, mety magnano zay demande ami, fa condition zegny raha koragnanay jiaby teto. Anao koa nagnano demande ami zay eky, tsisy identité verrouillé, aza mangataka zay ami fa zay tsy amaly. Non, nagnino zay angatanareo ami mibiagna ho an'olo jiaby compte-ne, fa magnino nareo mangataka zay ami verrouillé nareo compte-nareo, dikan'izay boka nareo mavozo, donc aza mangataka zay ami. Zegny aviany anareo jiaby mangataka zay ami na aminaka, na amin'ny Joakim, na Bora, na amin'ny rahalahy Fleury, na amin'ny ranabavy Vaniso, na amin'ny ranabavy Saintia, reo tsy mamaly anareo. Fotony nareo, ny nareo gadrenareo, fa nareo ndraiky mila hidrika an-tragnonay, anareo koa gadrenay tragno. C'est-à-dire zegny, koa nareo verrouillé, anareo kaza mangataka ami na za na azovy zay eto. Aboko koa nareo fa tsy sarinareo amin'ny profilinareo, anareo kaza mangataka zay ami. Zay tsy mampidriky olo tsisy carte d'identité agnaty tragno, koa tsy raha izy mineur. Kenao koa fa tsisy carte d'identité, mialatsiny izy, tsy hoe za meloko fa aza mandany herinao na meganao ke andeha angataka ami Zandrila Joakim, andeha angataka ami ranabavy Saintia, angataka ami Zokobe, nareo tsy valinay. Déverrouillé compte-nareo, zay mamaly anareo. Nazava donc koragna igny, tsy indroy tsy intelo eky igny mipody. Bon, mitohy raha masony zao tontolo zao, na européen na zareo américain, asiatique, australien, gahaka mba agnisan'ny nalahelo reo hoe ny raha misy ambariobe, ny raha misy zakatia. Nagna statistique zay tsy agnambara hoe 100%. Koa statistique nataonay nanontanianay hoe karakory fahitanareo raha Madagasikara. Aloha globalisé koa hoe Madagasikara. Vola indreo manahiragna andeha agny. Tsy teratany fa vahino za. Zay nanontanianay, nanaovanay statistique
mivola hoe manahiragna mandeha agny. Ino ny manahiragna anareo? Volaindreo déjà les prix de vol très cher et ça coûte cher. Ah bon? Ameza exemple zay za nambarandreo karaha ataony baka Lille au nord mandeha Marseille anao mandeha 50 €, 45 €, farany be volaindreo 60 €. 60 € zegny zalahy tsy andeha million, amba andeha 30 millions, 29 millions. Fa agny volaindreo 45 minutes de vol 29 millions. Nambarandreo déjà to zay baka aty mandeha agny afa salerany manokana. Hitanareo zegny plus koa volaindreo on n'a jamais vu État malgache comme celui-là. Mandroboka imagine tourisme volaindreo ny toetra raha misy. Ministre ny tourisme hitodika aminao ministre ny tourisme za na Ambaribe na Fort Dauphin na Sainte-Marie na Antaniafa, hitanareo fandrobatanareo imagine Madagasikara zay. Hitanareo zay anareo boko mivola hoe hiezaka ampity vahiny mpizahatany tany tsy milamy, mercenaire partout. Fampiororogna ataonareo boko nareo vola fa hoe atsangana 5 étoiles tsy haiko 7 étoiles tsy haiko 10 étoiles hoe hitariky vahiny tsy mijery étoiles io. Amindreo andafy ihany koa ny feno hôtel étoiles io fa reo tsy mijery zoe. Ndreo prince saoudi aby reo mbarako anareo reo io maro mandeha sud ny la France, reo tsy mijery io étoile 5 tsy haiko étoile 6 nareo reo tsy mijery io. Reo mangala Casbah, ino le Casbah? BNB bien couvré reo, bien placé reo, fa 5 étoiles non. Zegny tsy midika hoe ka misy 5 étoiles zato Ambaribe ka vahiny koa hitombo. Reo tsy raha andeha zaho 5 étoiles io, reo andeha za culture, nature tsy hitan'ny masondreo aviandreo mandeha mitsika agny. Reo andiseky la mer bleue fa reo tsy andiseky rano godra amy la fontaine agnaty chambre 5 étoiles ke zay vahoaka kazakadalegna 5 étoiles 6 étoiles. Hay neny tsy atsangana anareo aminareo ay tsangana Antananarivo agny étoile nareo ataova nosy io amboara ataova Mandro Sezary Jirama fa tsy mandeha io fa fomban-drazana anareo mamono loziny vonoany Jirama ataova 5 étoiles Mandro Seza Sisaona Ikopa Andrakiba Antritiva Ampefy jiaby regny fa zay aza ribribenareo jerineke hoe atao 5 étoiles projet présidentiel. Zegny mahasan'ny président andeha 5 étoiles amin'ny tanàna. Aza-batoegna vahoaka raha mampavantagna vahoaka mba hiasan'ny vahoaka ataova. Maro vahiny mandeha amin'ny avaratra igny
maro vahiny mandeha tsimo agny aleondreo lavitra mandeha amin'ny karama kazo falafa ozy izy ray aman-dreny mialatsiny tompoky manongona agnaranao za Henri Ratsimbazafy zay dalakazo falafa fa nde roa tany misy roa agny reo fa mipetraka agnatin'ny tragno vato climatisé misy chauffant misy raha jiaby nino diandreo agnatin'ny 5 étoiles koa nde agny reo mila kazo falafa varavarantariky reo mila raha misy lay raha tsisy amindreo zegny andehanandreo mandehantsika c'est ce qu'on appelle changement de culture ministre en tourisme zala azovy aminareo ministère ao mba misy fagnahy azovy aminareo ministre ao mba misy jery fa aza roboroboeny raha vatomanga raha tsy haiko tsay Christian tsy haiko rajoela hoe atao 5 étoiles aty atao 6 étoiles on s'en fout amboara lalagna ataova 5 étoiles lalagna aminay Madagasikara fa tsy tanànan'olo tsy tanindrazan'olo andirobatinareo nde ataonareo coupe soroko ataonareo forcé anareo nde ngala raha mivahoaka mercenaire ndesinareo anareo nde ngala raha mivahoaka tanàna hely karaha tombokondreo nde ampidirinareo quarantaine soixantaine centaine mercenaire vous êtes malade vous êtes vraiment gogol boko raha koa fa tsy amiany tompiny aza toa forcé mindao ataovantany hafa faritry ny tany be ndrefa ingolo malalaky mahitsy ataonareo agny ataovagny ataovantany kijeja agny ataovany fasandrahdama jiaby agny fa raha koa fa tsy amiany tompiny aza atao forcé maty miaraka amin'ny Palestine fa io tsy amiany na pasindava na sakatia io tsy amiane mazava donc zay ny publieko tagny ny atao hoe RFT réserve foncière touristique anareo ma misy jery sa anareo marary oui fa agny reo manangana 5 étoiles ndreo zama atsanganandreo agny tetiky jeja agny ziska mahazo aya anketriky agny atsangana agny agny togno be igny ane malalaka antogno be agny malalaka atsangana agny 5 étoiles nareo ranomasoko ny agny plage ko ny agny antetiky jeja jiaby igny fasandrahdama jiaby igny ndre 5 étoiles aminay io fo zay tsy mijery ndre 5 étoiles Ambaribe io fo vazaha tsy mijery or firy vazaha mijotso amin'ny Ambaribe ro tsy mijery 5 étoiles io contraire reo mitady kazo falafa varavarana tariky fenera galagna point fa reo tsy mijery io raha iagnandreo ny tany misy roa igny aza robatigny jiriny vahoaka fa zay tsy bado ya eko baka zama aiko fa agny nindro na ino tsy atondro agny agny baka atondro étoile ndro fa tsy amitsika io zama ndenitsika io fo fa mampy atsika ataova raha atsangana raha amiloman'ny zanaka manjafiny maretegna fa tsy l'hôtel eo 5 étoiles on s'en fout anareo misariny 5 étoiles fa zay tsy mijery io 5 étoiles nem parkage io zay koa tina lokotony zay mandeha parkage io zay koa tina mosipa zay mandeha parkage io fa zay mijery bolongany katakata raiky vangianao 25 000 amy 5 étoiles zay mijery zay koa tina zay mandeha amy l'hôtel ny Omary a bazary io zay voky ndraiky 5 000 ne ao ndraiky 20 000 ne dommage boka rozy io agnatin'ny magnamboatra site alala io zay koa tina zay mihina amy site alala io ne 30 000 zay fa voky alhamdoulilah ndraiky film ogonvany io ne fa zay nde ndesinareo amy 5 étoiles io misy film ogonvany io
sao misy katakata mivanio zay tsy andina haniny sotra raiky andivangenety 350 000 ao 150 000 ndre volan'ny bazarinety ho tsy hitanaiky zay nijery 5 étoile na roy fivoaragna nino fivoaragna nino koa resaka fivoaragna zay ny raha tokony ataonareo voalohany ataova raha iarahany marobe zegny natao hoe fivoaragna fa tsy fitiavan-tegnanareo io anareo tsy megna zao tontolo zao koa nahita raha naboakany eto amin'ny journaly igny lany fagnahy mavozo amizay zao mpizahatany andeha agny parce que nareo tsy jery ninay tsy asitrikinay koa fa tsy mamango aminay topitany aboelinay ho hitan'izao tontolo zao nintsy ataonareo aminareo mamy raha vatomanga nintsy agnanaovanao 5 étoile aminareo morondava ry ndaboka ataova aminao morondava ry anareo rika raha misy plage ben oui anao mahita vaza baka kotsotsorony Europe agny izy mandeha Madagascar izy avy asakatia rondi plonge parce que rondi sa Corée magnodidiny sakatia io Corée fa ro tsy mijery étoile nareo zegny andagnitry to fa feno étoile mbe olo tsy mizaha étoile andagnitry eo mba hitsika ro mijery étoile ny hôtel nareo zegny asa-padoigna vahoaka zala ataova raha olo mandeha ry antany ely ary tsy raha uniquement de seky ranomasy de n'olo ary fa olo miplonge mizaha toutes les couleurs de poisson dans l'eau zegny nature tadiavin'ro fa ro tsy mijery étoile nareo katakata raiky vangianao 25 000 ary dessert ata 4 sera vous êtes vraiment malade vous êtes malade mpitondra Madagascar ro avy bakagny ro andeha hagnano pêche en gros zegny raha tokony ataonareo hoe centre de pêche ro andeha hagnano pêche en gros plaisirany vazany e pêche ataova centre de plongeur teo nenisy fa GTZ ataova centre de pêche olo tantany be ndrefa tany ndraiky fatra mitsambory jiaby inty akazomborony jiaby igny ane nagnano formation tamy GTZ teo taloha e naty GTZ tsy centre formation de pêche zegny raha tadiavin'olo centre formation fa tsy andeha ano l'hôtel 5 étoiles on s'en fout tsaroako tsy azo koa no confirme nisy éclipse tamitsika tagny firy manapaezagna ndraiky appareindreo jiaby navy taminay Tambariobe teo tamin'ny éclipse ro tsy mijery hôtely ro navy ndraiky sakodondreo ndraiky tentendreo ny vilandreo en plage ro mandry alhamdoulillahi nisy sasany Karama Kasba antanàna voilà tamy 2011 ya GTZ zegny nisy ta Diego nisy ta Nosbe nisy ta Majoinga partout dans toute l'île de côte nisy ny atao hoe GTZ zao GTZ tsisy mangala takatsy anareo fa tsy zay andeha ndrava fanagnan'olo raha fa tsy amene tompony forcenareo andeha tondrasanareo mercenaire fa regninay raha jiaby
matériel de guerre ino arme du feu najotsinareo nasitrikinareo amin'ny ambaribe eo hitany akony tany misy zoe ya anao ravoravo taloha nahita ZTZ zegny mandeha mampagnano formation antany be jiaby agny amezagna matériel ro amezagna lacoque ro amezagna raty ro amezagna nino non ils étaient franchement mamety tegna ampianarigny plonge ro amiagna bouteille amiagna tuba amiagna flash jiaby natao ZTZ raha zay fa ro tsy nandeha nandrava tananan'olo nampianarigny ro nagnano loksira karaha ty nino non c'était franchement on était fiers vidiny loksira bazary anao mihina alhamdoulillahi loksira vo meksaly vo loko maro maventy fa zio zanadoko atape cher andeha iadivanareo amy loko zanadoko mindona zao bazaro zanadoko zegny raha tadiavin'olo mampilingilingy ro tourisme reo mandeha amitsika agny la mer bleue tsy haiko za navy nandeha ta sud ta Monaco naviako tsy miseky ranomasy andafy za niseky ranomasy ta Monaco purée nanignenako za niboaka tsy haiko za volaniko za tsy mangala exemple an'olo za niboaka boaka agnaty ranomasy io nirofodrofotry nangidy egny nakajiaby lomena andeha tamy pharmacie ta Monaco nangala crème tsy haiko tsy azoko fahinako baka agnaty ranomasy to za iny vola iny donc Monaco même chose donc za volaniko tsy mazaka le ranomasy amin'ny Europe za nandeha Corse mba andeha la plage Corse ben même chose za ta Monaco volaniko c'est bon tsy nisehako eky nanaovako vava ambilafo za miseky ranomasy aminay Madagasikara fa za tsy miseky ranomasy ny andafy matoa ro olo io milomay glinglingling à 15 000 12 000 kilomètres mandeha amitsika agny indreo fa ranomasindreo tsy mamango ro mitsakaraky la mer bleue ro mitsakaraka la mer bleue fa ro tsy mitsakaraka chambre 5 étoiles hôtel 5 étoiles casino mais on s'en fout casino ndeha andro agny fo casino mibalabala ndeha io tsy fen'olo atao fangalagna fotaka magnenako casino natao ouverture fagnodian-draha n'importe quoi raha tokony ataonareo monsieur le maire za tsy malegny tsao koa baka misy andio volagna raha hafa koa karaha le M3 face Somako 10 nanjary raha hafa baka zy fa tsao koa misy andio volagna fa tsy fitiavan'izao be raha igny koa non io tsy ara-dalàgna casino io ampity io lalagna mijoso andavotoko amin'ny angala io tsy casino ara-dalàgna io tokony afodinareo fanjakagna ary io manimba tseky an-tanàna fotony olo miditra jiaby aboroti kongoroty songoroty jiaby miditra miboaka sagnatria koragna sagnatria ny vava karaha lalitry tsy haiko nino io tokony asianareo fandiniagna
mandroboka tsaiky an'izy hoe mampangalatra tsaiky an'izy hoe ke eto tsao koa misy mivola fa tsy tian'izako be koa olo tompindra tsy le olo tsy tiako fa le place misy izy tsy mamango aboko mba sy ava fepetra olo midika agnatin'ny casino zegny tsy midika hoe ke cravaté costumé dino non majeur ny olo midika agnatin'ny casino fa tsy bordelique ndraiky kongoroty ndraiky mpamaraky jiaby ty anareo bokoa lany fagnahy hoe misy malfaiteur mpamaky tragno mpangalatra mpandrava an-tanàna mais normal mahagaga samy fitondragna ty ro mandeha en Chine ro mandeha en Amerika bambaraza edy anao mahita SDF midika agnatin'ny casino en Europe ao États-Unis ao en Chine mais non parce que indreo fa ohatsy nindreo mialatsigny avako tega mialatsigny asanareo tsy hainareo ozy aminareo fotony ino azaveko aminareo amizay kabaron'io sakatia io maro fitondragna ny fandimbidio nitsakaraka sakatia io fa ro tsy nitosy fotony indreo hoe RFT Madagascar RFTR FT Madagascar nanomboka tamy 1998 ino ny RFT réserve foncière touristique publié koa gny raha zegny io pays koa fa RFT io tsy azonao touchegna nanao fanjakagna t'as pas le droit toucher raha agnatiny ao hoe afindra ty déplacegna ridy modifiegna ty non tsy azonao zegny ma RFT réserve foncière touristique izy dikan'zegny peuple tsy azonao ro ravagniny en place misy ro anareo ne bado fampianarigna anareo tsy mbola mahay bado fa publier raha jiaby non mbola bado fo andesin'ino mokondoa fotony ino pesosy tsy azonao atao ninino pays koa fa RFT io ndray zara lainao vola aminao raha nabave la fosa aminakata anao tsy azonao atao mandafo izy zegny natao hoe pays RFT même 2 hectares tsy azonao atao mandafo même contrat mba mianara zalahy anareo mivola lasany a Dubai ben c'est normal député Tony Roberto mikapokapoka karaha kapoka moraba antany tsisy pétrole ataony misy pétrole Dubai pays artificiel anareo ndraiky nahita Dubai nandafy tany anareo ndraiky nahita Qatar nandafy tany anareo ndraiky nahita Amerika nandafy tany Dagasque Texas américain tsy mandafy parce que igny faritsy Texas Far West igny RFT tsy azondreo touché anareo mahita américain magnano ino projet motrika anareo ty projet présidentiel anareo ndraiky naregny Trump ao Reagan nandeha nisy raha nataondreo ta Texas parce que RFT anareo ndraiky anao boka président anao nagnano mivandivandinao tamatavy anao ndraiky nahita beach topiny agnarana en États-Unis nandeha niravegna bongondrory ao rabendrory non parce que Miami Beach RFT mba misy ajery zalahy anareo bady boko bady jusque anareo matoe marigny zalahy mampalahelo le toetsoegny
fa ny bibliene fa nazavene tsisy raha azonareo atao sakatia aza forcegna aboko reo tompony fa mikikika hoe tsy amiane ary tsikene magnino nareo magnano force ndraiky hitondranareo mercenaire manafo ataoko manafo anareo parce que nareo koa fa tsy agnaja tegna nareo tsy adena mitodika amin'ny Angelo za préfet n'Ambilobe Ambariobe azafady monsieur mbola ataoko monsieur non Angelo préfet n'Ambilobe amboara valise carton ndao mody andapa amboara valise carton ndao mody Antananarivo anao miala aminay io fa anao sitoanay io anao mahamenay io mamanao baka Antananarivo babanao baka Andapa mamanao niasa tam projet PIC taminay ato babanao commissaire taminay ato ako nangery amin'ny lamaka nefa nataony izy loso anao tokony magnano an'izay koa anao zao ako mangery amin'ny lamaka tarita dianao miala io parce que rangona vianao io Angelo misaobaoba Ambariobe aleoko lavitra tsy hoe malaza namagna niaraka nisoma niaraka niasa zay jiaby regny antania malaza atania roa amba regny zay jiaby regny niaraka ny crie nanangagna soma ro sorogno tambanja za mbola niasa tamy clinique antania malaza aleoko lavitra miasa mipetraka miaraka amy malaza ndray ratsy nisy tsisy olombelogno parfait matoa zanaka zagnary ny vonetsika olombelo mety tsy parfait izy tsy hoe namagna niaraka ansoma volaniko na hoe namagna nagnano raha tsara fa loko lavitra za miaraka megny amy malaza tsy karaha miaraka megny aminao Angelo parce que nao setoany ambarako anareo vahoaka tegna magnabotry olany zalaty anao niany spécial no Angelo mamalianao koa lehilahy aboko ataova demandinao atsika magnano live na magnano débat atsika miraha lafa tsenika vozoko ndefa ezagna nanao tsenika vozoko za tsy nivanga diplôme karaha anao za misy kepi malandy fa naka tsy nivangeko tarita à gauche aty nakany nakaza tompiny tsy hoeky anao magnano kepi malandy lamba malandy ninao nivangegna diplôme nisikinanao izy mamalianao koa tsy faly inga zay vahoakany Ambariobe ne magnefanao mamelogno anao keny antanay ndeha ataonao karaha io hoeky anao préfet gnanza karaha ty nampabotrabotranao io ngovony vahoaka magnefanao Ambariobe io Angelo préfet Ambariobe ambarako anareo raha misy izy boka mivolagna anareo tsisy mahay zafa teto azao fa tsy mahay anao za koa tsy nahay anao za tsy nahay babanao commissaire teo za koa tsy nahay anao za tsy nahay mamanao tamy projet PIC mamanao borzany babanao baka Andapa tsao tsy hainao raha tokony ataonao zao amy mahazanaka Andapanao Angelo ndao mankany miady ndraiky ankarara bisony lalatina rakotondrazafy fotony ndray anao mivolagna anao zanaka Andapa zay nitrenika vozao hitanao raha napetaka ny miri frère Andapa iny io boribory be vola fotsy be iny tadiaviny lalatina zao andeha findra Antananarivo ke anao koa zanaka Andapa ndao iadiva lalatina ambila raha anay volagno fa tsy amin'ny Ambariobe eo no magnano commande hoe za OMC ata WC patalogno tsinonao kazadiragna inga tanine tsy amiane ny raha nataony hitanao ndray raha volagninao fo tsy vo maîtrisenao ahaizagna hoe fa anao bado Angelo tamin'izy ny koragna namory peuple Ansakatia
za placenao za tsy masaky magnano volagna nataonao tamin'ny peuple ny Sakatia zany. Angelo préfet Ambaribe ina nambarina ambarako nareo vahoaka mifamara anao koa tsy nagnano volagna ty Angelo tamin'ny peuple ny Sakatia. Niany anao masaky mivadika amin'ny peuple ny Sakatia. Zegny antony za mivolagna anao moramora Angelo. Mitsakara carton sandra anao mboara entagna anao na anao mandeha an-dapo na anao mandeha Tananarivo. Fotony raha volagninao tsy voavadikinao ary la tsy voanalizinao. Ino raha nivolagny izy nikoragna ndraiky vahoakany Ambaribe peuple Sakatia. Zany ozy izy teraka zany teto izy za tombo teto nitarimiagna ta Sakatia. Oh! Anao tompinto volagna anao nitarimigna ta Sakatia. Azovy nitarimanao ta Sakatia mbarazabaka nisy dadilahinao tary sa misy dadinao tary nitarimanao? Non, zanaka Sakatia topiny Sakatia nitarimanao tonga masaky mifamatra anao ko vandy zegny. Aboko anao managna henatra anao koa manogno olobe ny Sakatia io fa izy nahabenao ta Sakatia teo Sokla Victor Amba masaky mifamatra anao koa tsy teo nitariminy Zokiamba Victor teo nipetraka lote aloha ataoko hoe lote taminay Sakatia teo. Niaina anao masaky mivadika mivahoaka ny Sakatia. O zalahy o zalahy niaina anao masaky mitondra mpitandry ny filaminana sy ny mercenaire midriky Sakatia Angelo. Fotony niaina anao président ny OMC anao niany préfet ny Ambaribe VNP sosy anao antsoritiny Andry Rajoel ndraiky Mamirav Matomanga Lambridy de sakina mivadika mivahoaka ny Ambaribe Sakatia mivadika mivahoaka ny Ambaribe. Azafady zandry anao miala aminay eo volako aminao aza mangatakandra de toute façon boka za fa magnambaranao sandra ambarako anao sandra tsao tsy hainao dossier-nao fa rengo aboko fa nazoko anao hiala eo tsy ho ela. Anao koa niala nosy be io tsy ho ela ngiahy. Dossier zay fa naboakandreo za fa namezandreo za baka tagny tagnabo tagny anao ni hiala tsy ho ela Ambaribe nge fa i Angelo raha ambarako anao zegny. Oh za nitarimigna tary anareo tsy mahay za fa za ta Sakatia teto tsy raha ny fahaizanenao ta Sakatia important fa ny tsy agnamezane taninay io tsy amenay Angelo. Anao nday ry nitondra zovy nday hitondra zovy nday anao irany Vatomanga na irany Vatorozy na irany Rajoel na irany Tristan taninay pasindavany Sakatia tsy amianay fa nabokako baka izy maly tamin'ny vaovao igny nampialamboatra zao tontolo zao magnano vokaragny koa boka anao koa anao lehilahy inga ndo mivolagna amin'ny TVM hoe Sakatia tsy maintsy alaigny zao tontolo zao nagnaboako vaovao igny za nagnano vaovao igny tamin'ny Cour TV tsao tsy hainao. Boko izy tanareo tsy fisanjery nany rondafy magnano farany maire Ambaribe anao maresy za Ambaribe valia boka za anao maresy za Ambaribe zama tsy anao maresy za resaka Ambaribe frère même anao préfet du salon Ambaribe tsy anao maresy za Ambaribe. Nde Madagascar fonao tseniky maresy za Christophe Colomb izy nidécouvre amy l'Amérique Latner Rangers izy nidécouvre Madagascar koa nisy dimy nidécouvre Madagascar. Je peux te dire Angelo agnatiny 5 nidécouvre Madagascar za nidécouvre Madagascar nga tany ako Madagascar tsy hainao.
fa tsy niana anao ndivolana ka hoe aro andafy normal logique za zanaka Ambaribe vola miaro vahoaka Ambaribe parce que io tanànako io haiko nde za maty mbola haiko fo raha mandalo io tso tsy hainao zegny Angelo tsy anao nde mpianatra za Ambaribe nga zany tokony agnontanianao azoko be karakory Ambaribe ty karakory fa tsy anao za tsy magniry hatiny karanao topiny agnomby tsy magniry hatiny nga za misy antetinaka Ambaribe aroe tso tsy hainao mba tsy avavy ndraiky jamanjary fatelony koa mbarako anao Marodoka za baka Marodoka fa za tsy makoa olony Marodoka baka tondro oh Marodoka mitiligny amy safa ben oui aleoko lavitra za mitiligny amy safa tsy karaha za andiondra Madagasikara enletry karaha lohany avion ndreo karaha gobo déjà raiky amindreo navy eo fa tsy mandeha ary vo ary nivangegna n'importe quoi ya amindreo ATR 72 misy raiky fa tsy mandeha ary vonavy aboko le mampitokiky za amin'ny avion io navy nagny marajoely anao tsy nandeha nagnano inauguration avion ni Madagasikara Airlines navy fa anao nandeha lingilingy lomay tamin'ny Emirates parce que tsy magnano business Madagasikara Airlines ke za mitodiky aminao préfet Ambaribe anao tsy marisy za Ambaribe ndre Andranomasina ndre Antety ndre anao préfet roapolo taogno telopolo taogno dimampolo taogno io tsy haiko resinao za Ambaribe les jours apodiko aminao Angelo ampidira agnatin'ny kabesinao io be karaha lohan'ny Makamba io les jours anao navita ni débloquer volant rond-point io kignindrazagna io napodinao place ma président OMC no ma préfet Ambaribe no anao avy magnontany za zoko be marigny fa matoa tsy sakinao ni débloquer volant zo hagnampodianagna zo en place pesos fanohanareo fa laninareo masake anao volagna zegny tetiny zanagna boka le dossier teto zanagna ambaranao izy masake anao fa matra ke anao koa lelay anao mitory fa anao préfet anao may Ambaribe fa zay ndafy aty watawaty za zanaka Ambaribe mangataka aminao ampidiana place ny kignine koa anao lelay débloquer ava vola io boko ambara la banane ndraiky aliabody oa zala ampidiana raro place ny kignindrazagna n'olo ty fa za kajo tsinitsiny anao tsy ambelako salama jusqu'à rond-point io ampodinao io ao jusqu'à anao miala io anao tsy ambelako mipetraka Ambaribe langa za zanaka Ambaribe mivolagna anao zay anao miala io fo boko anao miala io anao kaza mieritry anao mipody io fagnindreny malaza nandeha nipody fa anao miala io ako nangery amy lamaka ao za tsy mipody io koa anao fagnindreny oh ro andafy agny oh karaha ty normal zay he miady tanànane zegny volaniko aminao hoe anao tsy nandeha l'école fa nividy diplôme tamy fikambana apodiko aminao ndraiky ndo za ava tantarany Madagasikara ndo za ava tantarany mpianatra ny malagasy ny antratandafy tamy 58 fikambana ambe ny mpianatra teratany malagasy tany ivelany niady nazahoandreo lefa leovategna 1960 fa koa olo tantanàna atao fo tsy nahazo fotony mbo ataonareo karaha ataonareo vahoaka io tampiainanareo mbava sambosambora izy eo boka zava raha mandalo Toliara
Lerany député ny Orange andeha monagnomby anteta Bimangondry nino karatondry labanany Rialiaboto mahazo mandeha ndeha tsisy autorisation parce que ndeha monagnomby andeha hampamamy vahoaka. Fa lerany ralahy siteny rivalay afakandro andeha gnantaty koragna amy vahoaka Toliara non sakana zegny fitiavagna vahoaka dikan'zegny zay tsisy droit mitandregny député tianay. Fa lerany tonony ka Roberta mamango vanty parce que feny pesosy mahazo magnano asa atao karaha zegny Madagasikara, asa atao karaha zegny. Est-ce que anao zao antaganao préfet mba ino to autorisation nazonao anao nandesaka aty, anao nandeha nitondra mercenaire zandary tsy ako nino regny tatsaka aty, nisy autorisation anao? Azao ve sy autorisation anao raha Vatomanga sa Andry Rajoelina sa tsy Christian? Asa patoegna zay manafo ke za koa tamy placenao anao nivolagna fa hoe za teto ny tarimigna niany anao mandeha mivadika amy vahoaka ny tsaka aty nde anao ny chance anao tsy mibomibomoany vahoaka ny saka aty tarina ahitanao izy mbola nisy je ro olo aby regny koa tamin'ny andranay anao fa ela nialanao tanosy be ndo kigna ndo pe asonamy mialatsigny amy fianakaviagna ndo kigny fasagna ando mandry ny ray aman-dreny district eo taloha zegny anie vene mivolagna rivahoaka tsy tragnom-panjakagna bombardenareo cocktail molotov fa tomobilindreo tragnondreo personnel bomato cocktail molotov samy bon ro zao koa raiky aroe amindreo io nataonareo cocktail molotov tomobily fo ro miala ro ravagny edy malemy fa tsy zegny mercenaire arme lourde de guerre andeha ampidirinareo Diego Ambario be Toliara Tananarivo n'importe quoi. Io volaniko aminareo vahoaka ny Ambario be vahoaka ny avaratra atsika tsisy olobe tsika foagna ny raha misy t'Ambario be tany tsy milamy vahoaka amy teintegny tsy mandry alignandra ny raha nataony député ndraiky maire zay raha aligny ro mangala hélicoptère miaraka amy Yara Vatomanga nandeha Tananarivo nandeha nagnino nagnatiny balin'ny association ny Nosy-be n'importe quoi zegny anareo député ny vahoaka maire ny vahoaka tany tsy milamy saobaoba pokon'olo ningandro no ro loso samy miaraka amy kafoko amy balin'ny fikambanany zanaka Nosy-be ta Tananarivo tamy Golden n'importe quoi vahoaka ny Ambario be mbola tsy tonga saigny fo nareo zala mbe oui izy boka volaniko zay sody tsy vita nisakanagna tragnony ngay sy teny tsy naboaka tragno izy feno zandara lalabe ny Toliara jiaby anao vola misy la guerre ma Toliara sa misy nino ty mananjary RDC ndraiky Rwanda feno zandary tanàna Ambario be même chose Kagole feno tanàna azalahy jerinareo anareo managna lohany makamba sady jerinareo fitombenagna leranareo tegnany plaisir anareo oeraoeranareo anao jiaby autorisé fa lerany député nay hagnano tatitsy aminay vahoaka sakanagna asa atao zegny député ny Madagasikara ro io ndray voragna Lalava ro io ndray vora Sainte Marie ro io député de Madagasikara mbola misy de Madagasikara solombavambahoaka ny Madagasikara mianara volagna mianara analyse anao tompony andraikitry voalohany amy solombavambahoaka Tokelo Justin atakanao président de l'Assemblée nationale asa sakanagna
solombavam-bahoaka anao tatitry ro nitsy andeha nalagera ro nitsy andeha ndrava olo wala ro tsy nandeha nagnondragna bois de rose ho volamena fa ro ndeha natatitra amin'ny vahoaka droit andreo zegny parce que bientôt dans quelques semaines session nareo extra session n'assemblée nationale manomboko normal ro ndi koragna ndi tandregny etaetany vahoaka kay impody ambaribetsika anao ny volagna zala anao miasaka ty anao tsy miasaka ty mandilitra zany zeno ndre tantara sakatia io tsy hainao mandilitra za mampianatra anao izy karaha nataoko nampianatra vahoaka ny Ambariobe tantara ny Ambariobe tantara ny Ambariobe anao volagny fa hoe aroa ndafy agny tsisy raha endro eto anao me Ambariobe mandilitra za hainao tsenky SNBCE zegny hainao tsenky sobanao zegny hainao tsenky tao firina aveny peserie de nosbe teo hainao tsenky ry Valentini zegny ry Delastel zegny zay hena hita maso ro zegny ro zegny vazaha ro tsara nagnarana ataonareo io ry Asanali zegny tsara nagnarana ataonareo Asanali nisy vola Asanali tsisy tany tsy nahitagna taninazy ndraiky niany fa izy tsara nandroboka io sakatia io boko tsara nitoseny sakatia io ndraiky izy losy razana fa tsy niana anao de hoe zany tary migna ta sakatia teto boko niana anao ndi tondra mercenaire ndidika ary niana anao ndi tondra mpitandro filaminana idika ary raha fa tsy ameny atopiny karaha ataoko zany volagna zao koa ataondreo vahoaka io tsy agnametandreo za zao koa tsy agnamenao placenao mampirefiny Ambariobenao parce que anao mason-toko miala aminay eo koa boka anao naino anao tsy miala parce que pesos tsisy tany tsy mipoteinareo Madagasikara mbambaraza aia Madagasikara tsy mipoteny ty fanjakagna ty tsisy raha mitsangana tsisy raha nefa anao volanao nagna zay baka andafy aty tsy nagnara mbambaraza Angelo enfo tsy miangatra frère ni raha nataonao Ambariobe mbambaraza baka nino raha nefanao ta Ambariobe Angelo koa tsy nagnabe kibonao kizembindrazagna io ndre za koa magnontany izy malaza hoe mba firy doany hainao Ambariobe o tsy hainao zegny anao zao gnontaniako hainao antany misy mitsinjo arivo zegny hainao antany misy Ambalafara zegny hainao antany misy Manongo arivo zegny soi-disant anao préfet Ambariobe n'importe quoi isorako namagna mpiara-miasa Ambariobe indrindra nareo vahoaka ny sakatia union fait la force zay ndray 12 000 km Angelo zay miady ho an'ny vahoaka malagasy fédéralisme tsy maintsy apetraka anay aleo boka tandignesitsika raha ny volagny izy koa tsy fa matra raha jiaby ny volagniko teo volagna vavana bokanao nga
Pensava isso aí, da Sara Tassi, da Nadia Shafisler, Mari Chad, que foi para isso. Era Zahana. Aí eu vou ver na coisa da rua. La famille Rose Zazen nesse da sabe de no den ori mandini alori mandini ta fasini ne la sinosa an san ka tolo san kam da kai ko la famille jadi en élection sa famille soit une hadi tout comme ça hati ma de duwa ni la tam 80 tab dindi 84 jours c'est pour ça nous avons fait de farati ko taneti banga le fazer quando marca me entrega para dizer da filha a tua só pegar para fazer chorar quando vem de falar isso exato daí na vida que a tua cidade aí no final do cidade sabe isso faz zé de a filha na chão fizoti a minha chão vai tratar a tanta madame que passa na calma armar bem mais zema tudo bem ana quando onde o nasayet misi fande na rode misi verte na leta na rode alolo iskina zete mara misnade anda banto de banto ana companhia ni mara doma idroz na maneta na rochara anta ni mara chara to sika verte na rode chara na tsaka na verte na tato tsaka ko are na man verte na misi bona ona taneti mais tout ça ça veut dire machine karati fazendo ya ngapa no yetu vai poser na rode tu vem Nanga romano, Júlia Bana romano, foi que tinha que levar a Francisca, a Vitória Fernanda, letra da Bibitina Beto. Manansi, andare na vida, mas não vai satisficar, vou dizer, alors eu não vou pistolet, mas eu vou pistolet, será que você não vai andar? Levar o vangelho coxinha, não vai na China, vai capacamente, quando isso lá de Cantalé, já sei que já vem tudo isso aí fora do controle da direção bom, se Maria falasse lá, o time de Stefan, onde eles estão muito ao caso que se encontra, ele porque devem poder se papo, a vida andar na rua, sem nenhum de é bem também. Já não há nada. Então, já para mim, não tem uma lógica que mandar de lá. Se falar com isso, falar com isso, também não deixar fazer de ti. Se fica na rua, é
jusque là fo zegny mikoranina amitsika io hoe bon nambaranareo fo jiaby zegny io raha andeha fa io namanareo hoe tsisy hostilité sanatria tsisy mandeha ohatra andeha an-davatrano zegny andeha tsy zegny tsy zegny misy le raha korana ty fa hoe andeha an'le ary za ty anisany hoe anareo reo tsisy mahay za ty mamono tasakaty atao za tagonareo jiaby anareo tsisy mahay za mambandinareo ko misy volana mahay za ty mbola hely za fa atao tasakaty atao zay talimila mba victoire fa talianareo izy zay ty mipetraka atao tango za zay nareo tsy mahay za zay nareo tsy za zay tena hoe tanteraka rehefa za ty efa mahay tantaratsy haiko tantara-zo za tony village ya nanandalo zegny zay za ty fa mifanaja tsika hita mikorana mifanaja tsika ty mikorana fa zay zegny nahabe ohatra andeha miafo sanatria donc mangataka valitena avy aminareo fo zay misafa ty aneritreretina atonay eto te karakory zegny ino ny fiaberanareo izy hoe mety aminareo sa tsy mety aminareo zay fo le valitena iray mandeha donc farany de zay amizay tsisaka zay zay tsy tonga iaty zava aminareo marina tsy mandeha misy anadefa tena marina zegny taminazy misy hoe karazany somary fa association iny zay aminazy zany fa mety araka tsika koa zay le raha zay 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 tsy hafanapaka hoe karakory marina tokony ataony le olo tokony mba hoe irabe zay roatra eto zany donc roatra hoe manjary satanzay zay zay zao vola azy karaha ataony ambatako mazany sa mampatampoka antanky manazava le raha misy fo fanazavana le fotao fa tsy hoe mahazo magnano fa na tsy mahazo magnano tsy any zegny tiako avena fa fanazavana izy zao zegny fandevonkevitrinareo zay tadiavinay satria le raha zegny natao zay lavaka ty hoe tsisy raha hoe tsy arakarakazy io raha ataony tsisy raha mandehandeha loazy misy araka administratif efarany misy décret namitranga ty RFT maro zegny natataratasy afahanay zegny magnano le raha fa zay zegny tsy nahaby andeha hiady eto sanatria ary zay zegny tsy tonga anizakao fa maharena ino de atondianay so de zay nalahelo fo avy eo hoe afaka raha zay ka namalahelo zay namalahelo aia olon-dafy any fo tsy mahay raha mahay farany tompony mahay raha jiaby eto namana korantegna eto hoe vavolombelona mbolo jiaby ke zay zegny de bonne fois zay mikorana aminareo tsy haiko tsika manana ambadika any mba manana mauvaise foi amizay fa zay mampisitaka zay ke mankasitraka anareo jiaby ok merci Angelo, tsy haiko cerveau-nao extraterrestre sa vavanao mosipa. Anao ny volana atao RFT, tsy haiko hainao dikan'le RFT fa sa hoe vavanao ty volana, anao ty angala point Miravatomanga sa anao ty angala point amin'ny Tsay Christian ou bien amin'ny Andry Rajoela baka anao tsy angozozo amin'ny placenao eo, anao mangozozo, anao miala anosy be. Andrananao ny ala eo tsaronao azoko be igny nagnano zany moyenne alako nosy be, anao miala eo. Tanareo volagna anazy, o za teto, anareo tsisy mehy za teto, za mahay anao.
tsaiky bilelony tarimigna tanosy be teo no fa anao tsy teraka teo boka eo tsisy antitinao enao dikany tsaiky bilelony tarimigna tanosy be tane tsy amene na zava volagna vahoaka maro igny hoe ro tsy agneky anao koa nazo pesosy hoana pesosy nazonao volany adala fa vahoaka kasavadiagna io boka tsy mahasaky saseky ndry mera ndy volagna zo boka samby nazo pesosy ry député ma tsy mahasaky mivola nandeha nilefa nandeha nagnatony baly fikambanany zanaka anosy be tatanarivo tagny ay ma problème ay tsy problème anao député anao tompony andraikitry ny tanàna anao tokony teo raha mandalo anosy be io tsy tokony miala eo mera autant fa tsy baly agny andeha vonjenareo abokoa le fisianao angelo tanao sakaty anao mipetraka teo c'est pas ça l'important angelo l'important tandro tsy amiendro tanay tsy amianay zegny ambarara vatomanga tsy amiendro e volagny ary za fa tsy mipody ary anao koa lelaka za mipody ary eky parce que anao nivolagna anao teo boka anao nitarimigna teo anao keniana anao ivadika amy tanàna anao zay boka magnadokotry mangery amy lopalopany taninananao koa ndangirianao zay boka natao nidokotry mangery amy lopalopany angelo ambarako misy raha agnatin'ny lohabenao kaiky zao lohan'ny makamba vraiment anao lohan'ny makamba nde raha volagninao fo anao topo tsy mahavita mianalyser raha volagninao zany tombo teo tarimigna teo keniana anao mandeha magnarakara zegny amy vahoaka apoko anao nivolagna hoe raha ty misy administratif atao nino ro fa nivolagna ro fiera amy tragno atrandrandro io ro fiera amy tragno falafandro io na habe ro na tombo ro tsy mijery tragno vato maro sikolony nandalo e maro andraratsy nandalo e tragnondro io fo na be zanakandro na be dadindro dadilaindro babandro fasandrazagnandro io anao bokoa misy leta mivolagna hoe fa misy administratif atao amy raha ty RFT ho anao réserve foncière touristique tsy azonao alafo tsy azonao kitigno bokoa vahoaka nipetraka eo tsy azonao roasa mba vakiedy raha vakinao frère anao karaha nivola fa anao diplômé anao préfet io ne mbarako anao préfet du salon de magnano fatany anao tokony ampianatra nibady miaraka aminao anao nagnano boka manisagnomby ny magnaradalana koa ndivangoenareo kibay non angelo Sandry magnanova lettre noir sur blanc alona anao ndikabary ndraiky vahoaka fa za zalahy mampitandre anao zalahy angelo fa so anao azony domboeny vahoaka ary apoko anao mivola zay naveto ane tsy andiady tsy andendrogna antragno ino ande tondrasanao mercenaire tary nino itondrasanao gendarme tary ino ande tondrasanao ry osesy ny forongony tary anao koa tsy andegnino asa to bady zay hendre lavitry tanànane antetine fanagnane tsy amiane anao volagna hoe ro andafy agny aleko le mo andafy enao madikan'le hoe andafy tsaboka tsy enao ampianariko anao boka misy volagnan'olobe zay maromaro olobe mivolagna raha io za tsy malegny olo baka antignana fa volagnan'olobe io ny analyseko volagnan'olobe taloha io karaha hitako misy mamamariny izy nino volagnan'olobe baka tamy faritry diana tato matsy amin'olo baka antignana azovy olo baka antignana ay zargomena tandreme izy voilà izakio izy tsy mikoafy tandrema zalahy fa zargomena grave olo ny antignana tsy lehilahy tsy magnangy izy io
Zariko mena. Sintrana lavitry mifanoja amin'ny tanta ena ary tsy mikoafy fa mifagnegna amin'olo baka antiana zala. Zariko mena grave za tsy malegny olo fa raha nisy tamin'ny aignan'ny dadilane tagny ary nampitandrignay zay nitandrigny mary zay mavozolony antiana fotony ro zariko mena tsy magnangitsy lehilahy. Kory fa matranao vare baka fa matranao resaka zariko mena io Angelo baka aminareo antignianao. Za magnambaranao frère ko mbola Madagasikara anao tsenika vozoako ko mbola tatara memo angano anao tsenika vozoako tsy nianao nde ampianatra za Mbariou be en tant que za zanaka Mbariou be miaigna Andilambato. Le mot andafy raha koa fa nitsakagna rano Angelo ndrenao baka andafireny pont avaratra ty andeha atsimo ary zegny aviany amin'ny samby rano vola hoe losa fa zegny losa andafireny pont andafy dikan'izay anao nitsaka rano kenao koa baka ambanja ankify nandeha nosy be dikan'izay anao nandeha andafy parce que andafy re mpianariko volagna gasy anao fa anao bady loatra anao koa fa nitsaka rano andafy re karaha toane zay Mbariou be io zay koa avy andrefa amin'ny sisiny saka ty am'fasiny karaha ty zay nde andafy io efa miambigny laka andafy parce que zay traka donc zay ndre mipetraka andafy agny fa vatagna ne lione jirine andafy Madagasikara Mbariou be mianara volagna inga io ne volaniko aminao raha volagninao tsy hainao aby tellement no lambridy ambarako aminareo amizay ny tegna masetry ro ny tegna mampiobaoba ro amin'ny sakatia io. Tanareo tantarany Mikea Bastoliara atsika io miambigny hely fo dossier mbola nangatako karaha nataondreo fitondragna ty Rajoela Ravatomanga Ratsay Christian nangala 80 millions de dollars américains. Bastoliara natao basy tsy nandeha, Ravatomanga nangala 5 millions de dollars Bastoliara tsy nandeha, ro amizay savaotaka Bastoliara forcing mila mandeha parce que vola fanoandreo. Karaha zegny koa raha misy sakate io parce que vola ny contrat nzota io chinois tapany io Leong fotopoany affaire io iraka ny Ravatomanga ndraiky Rajoela. Leong anao miala tsy afaka masaky mifamatra koa anao ny signé contrat nzota tamatavy 2 milliards et 2 milliards vola nzo falosina ro contrat sakatia masaky mifamatra fa za miamby montant otriny vola io bombarako atsika vahoaka malagasy ary abokany amin'ny international aezanao Angelo fa za mera plus que anao raha mandalo Madagasikara nde Madagasikara nde Mbariou be anao tsy marisy zangy aveny za miwatawaty amin'ny volagny eto fitiavako mivahoaka malagasy fitiavako tandrazako ary indrindra fitiavako Mbariou be agnaty fonaka mandraka za maty fa naleny ngiay Leong sy Rajoela sy Ravatomanga Ratsay Christian sy forongony volana miliara natao contrat io sakatia io tatamatavy masaky mifamatra anao Leong masaky mifamatra mivolagna fa azy tsy mary abokako masombahoaka edy dossier
zegny mampisahobahoba rô ndraiky nandefa mercenaire kagole nino arme du lourde najotso ambario be parce que ny raha misy tompony vola io mitady raha io sahobahoba amizay rô nikoronta ry vahoaka malagasy biby maritagna raha ty liotsika rongorongoetsika tsy liotsika rongorongoetsika atsika tsy hagnamia ampidiana volan'olo nalainareo liongy fa tsy niany anao na avion nagnano palimbitsy nagnano casino ke anao farany misy loha bado anao ino tsy agnanaovanao raha anareo io aminareo agny atamatavy agny président anao karaha nagnano miami tamatavy ndao koa ataova tamatavy agny baka 5 étoiles nareo ataova tamatavy azoko ny tegna masakenao fa matra liongo 5 étoiles tamatavy eo soit disant hoe miami pokopokony rajoelona io zegny raha misy eo vahoaka malagasy kabarony sakatia io vola faloso amana milliard contrat io vola io fanazondro sahobahoba amizay rô parce que vahoaka tsy hagnamia zay tsy hagnamia vahoaka sakatia atsika mitsangana ziska farany miaraka maty amin'ny Palestine atsika fa zao izy vahoaka sakatia vahoaka nambario be ampiariavatsika vahoaka ny diana ampiavatsika fotony raha mahasakatena mety mahazo anareo sambrano mare deja boko anareo sambrano izy fa io député nareo tsy raha masaky mivola fotony heny raha mariny bombardier ko izy baka darka oy mavavy fa voary mpanjaka fa namody vava asimo député ny mavavy fa namody vava Diego fa misahobahoba o nampitandrigna nareo savaza antala sambava antara io misy fasiky jobo koa tandrema nareo mitsangana rango izao sandra fa dahalo aby reto idy raha koa tsy amene zay fiera amy tragno atrandrane zay fiera amy tragno varavaragna tarikine zay fiera amy la fenetrane galagna fa zay tsy mila tragno vato boko zay tsy magniry tragno vato mazava volagna vahoaka igny zala Angelo mazava mbola nino koa le tondrana rosandar mercenaire kagole arme du feu asakatia anareo zao tsy vola volanko taky tsy mandatsika lio anareo sakatia nino raha misy faroy félicitation tegna isorako anareo manafy jiaby amy poro tsisy nety nandeha lakoky aby reo marandragny eo nditondra reo ndeha sakatia tsisy makasitraka anareo za sandra amy poro aza miegna lakoky nareo fa zao izy nivolagna reo manafo amporo teo taminaka zay zo be marary zay tamy raha nataony lakoky algue 2 igny anao tompony algue 2 miambigna anao reo manafony lakoky amporo navy amy raha mivolanko nomoaly hitomagny anao tompony lakoky algue 2 io ay volanko voilà izy akeo izy ny tsy mikoafy malahelo reo sandry reo amporo reo raha nataona reo nomoaly nandeha nitondra olo aby reto reo fa tsy nety nandeha reo fa tsy nitondra lingilingy algue 2 nandeha matao misy algue 2 dika zay quelque part misy algue 1 tandrema zalahy anao koa tompony lakoky algue 2 io marigny za anao zalahy mangala droite fa tsao haratrandry zalamporo io anao fa reo miambigna anao ary reo tsy akasitraka raha nataona reo nomoaly nitondra olo aby reto vola ingafy tady fa fahignana tsy alafo bazary tsokiny ihany anao nahazo 8 million hoe anao mirehareha sagnatreny volagna sagnatreny vava vola io karaha hanigny izy ho tainao izy nazonao an-tagnana izy manjary tay sagnatreny vava tsy nikisy ny olo ny levigny niaraka amy vola koa nisy olo ny levigny niaraka amy vola Michael Jackson donc voalohany
ndray gorsota amin'ny volana anagnany tsy nandesiny ampasa. Ke félicitations manafompor. Koa fa hitanareo rô avy iala. Koa fa hitanareo rô lefaka takona benareo. Aza miagna lakokinareo. Io man vidiny volandreo. Ke anao zao préfet masonao zao mizaha zahavany vahoaka anao nivolagna teo hoe anao tombo tarimigna tary. Koa nisy fidirany dahalo kagolenareo rio. Anao samboriny voalohany Angelo. Anao samboriny vahoaka ny Ambaribe voalohany. Adosinay amin'ny songinao nifinao lelanao volagna nataonao teo. Anao tsy aiky bilelo ny tarimigna tarika niany anao mivadika aminay vahoaka. Oh! Ratsy zegny zama. Ratsy zegny. Mandinia frère. Dia volako lava lalao mbola wela. Ke zegny raha mbarako anareo vahoaka ny Sakatia. Aza ampirokiagnindreo nareo. Aza pandrindreo nareo. Fa reo zao mitady moyen idirandreo en force. Idika en force baka reo. Parce que volan-draha io fa nazony le ongy ndraiky rivaty manga. Natao amizay raha ty tsy mety mandeha avancement, tsy mety mandeha terrassement, tsy mety mandeha raha jiaby. Normal tompom-bola amizay zao misery reo vo pression baka igny. Zandary pressionnendreo mandeha aminareo. Aza ikegna vahoaka ny Ambaribe. Aza ikegna vahoaka ny Diana. Aza ikegna vahoaka ny Sakatia. Stratégie mbarako anareo vahoaka ny Sakatia. Ndray regnindreo tsy jirentsika. Tantsika rovatsika. Ndray io pasindava tadiavindreo io. Iambesanareo aligny matsagna marandraigny. Ataova olodiny docteur. Fa taninareo, zonareo miaro izy. Parce que RFT io Sakatia ndraiky Madagascar io. Réserve foncière touristique nanomboky 1998. Ro tsara afaka manolo io. Io tsara ro nagnano io niveau international. Nagnapetraka RFT Madagascar. Dikan'izegny io tsy azondreo lafo. Io tsy azondreo manovagna contrat intouchable. Vahoaka tsy azonareo findra wala fanagnam-bahoaka tsy azonareo findra. Lalagna international zegny. Monsieur le préfet Angelo mba mamakia taratasy. Koa tsy hainao volagna vazaha kaie zaza magnazavanao izy. Asa mandry anareo Sakatia. Fa nareo zao boka pandrindreo ary zao izy. Ny to zany hoe koa atao konty. Zaky mahery kagole amitsika Ambaribe io. Tam voalohany reo tsotapolo navy. Ny ampy efapolo tafara. Dikan'izegny zato magnano hoe. Tandrematsika vahoaka ny Ambaribe. Ataova prix off cocktail tsika. Le cocktail molotov. Manafy na port. Koa fahitanareo reo ndraiky lakoaky andeha agny. Kogna amin'ny lakoakinareo. Reo ne vato joby. Reo io tsisy même limon. Vato joby reo io. Ndre reo menareo bouillet jaune. Tiendreo. Kogna reo. Aza fady avy fatafantreky. Bloka reo. Blu blu blu. Ialanareo reo. Reo amizay io. Titanic reo. Dubo igny bokirano. Aza mandry vahoaka ny Ambaribe. Aza mandry vahoaka ny Sakatia. Aza mandry vahoaka ny Madagascar. Magnotanjana reo akory raha rany amin'ny faritry Toliara. Mafana raha ramitsika zao io. Karaha ta misy la guerre Toliara. Solombavambahoaka andeha hagnano tafitra. Mampalahelo zany nareo fitondragna ty fa bady anareo hoe feno gendarme Toliara tsika mikoragna io. Sakanagna tsy hagnano tafitra ary tsy hivehen'ny vahoaka. Solombavambahoaka ny Madagasikara. Zegny loso agny ery zoky la ery valilay afakandro. Bon cité ny tompotragno mampiantragno. Tragno nanao koa ny dodigniny gendarme. Tragno mpitragno cité.
za ko amy placenao sy tena za ravoravo parce que reto tontolo vovo reto miambiny tragnonaka za ravoravo saotra tompoko la mankasitraka tompoko va